Nthawi inotu tikupatsireni zomwe mtsogoleri woyamba wa dziko lino Malemu Ngwazi Dr. Hastings Kamuzibanda adalankhula pamene adayendera vanthu m'boma la Kasungu. Apatu padali pa 12 April mchaka cha 1967. Tsopano imvani zomwe mtsogoleri woyambayu adalankhula. Today here at Kasungu, I stand here not so much because I'm going to speak, but just to see you, so that you can see your Kamuzu too. However, if there is anything I can say this afternoon, is to thank you, as I thanked your friends yesterday, and brothers, sisters at Nchese, and Nkotakota, Madesi, Mponera, Doa, Nkoma, Kubunda, Kumsinja, Kwatuka Kale Kuja. This afternoon, I've enjoyed everything you have done. Singing, dancing. But as I told Chief Mwase, the missionaries spoiled you. Some of the dance, some of the songs you have forgotten. So I had to come down to try to remind you a little bit. That was how they were singing when I was a child. Then again, when you are singing Shindidi, someone tried to sing another one. Inde, ya ya tate. Inde, ya ya tate. Mwano makarawa wek, ndiko vara mazira nkunda.
Yes. Msonti. Msonti uyapa. Kumbweza. Akumbweza. Katondo. Akatondo. When you hear those newspaper men in Salisbury. Kwa mambaji John News waje kuhalale. You remember when I came in 1958? Kumbukira 1958 uja. Uyu ni American Negro kwa West. Simche sika soka sungu. Ine soka sungu. Yes. I not a chair of Kasun. Adi kudine sinye mchoko no kwa sungu ine. So you see how happy I am. Tunomwona chimwemwe chake nina cho ini. Very, very happy indeed. Ndithu nakondwera apa mbili manja. I told Mr. Coffee Peeling from Nkota-Kota. Dauza bamba Coffee Peeling Nkota-Kota. That over there Nkota-Kota. Kuti uko Nkota-Kota. You have forgotten the real Vinyao chifukwa cha Chinasara ukoshila. Akati mwaiwala vinya uvemvene ifanya Chinasara kucha. And I told Mr. Katondo there. Over there, you have even forgotten Vinyao because Mvera mission. Na uzasa Katondo kuti nakoso cha mwaiwala vinyao chifukwa mission ya Mvera pafupi. But here, just a little mission here. Kuma kapano, mission nkaka ngono. Anyway, I want you to know that I'm very, very, very happy indeed to be here this afternoon. Mfuna kuti numudziye kuti nakwandira kwa mbiri ndithu khala nanu masana wanu. And as I told you the other day when I came, monga sondakuzirani tsiku lijali ntafika. It is the same all over the country. Zimene mchirazi nkose kudziko lonse lino. Saturday 2 weeks ago, sabata lathalo I was in Fort Johnson. Ndali ku Fort. Dali vanthu vambirimbiri. Line the road I took. Kudzera msewu mose mundadzira came to the meeting. Pakufika kumsonkhano kundali. When I was launching the Chonse Maple. Apa mende sasima ya Chonse Maple. Then on Monday, ndipo tsiku lolemba 2 weeks ago, I went to Mlanje. Ndapita ku Mlanje again, thousands. Kudali so vanthu vambirimbiri. Thousands. Vanthu osawerengeka. Cholo, it was the same on Wednesday. Kucholo tsiku lachitatu dali chimodzimodzinso. And when I was coming to Lilongwe, ndipimene mabwera ku Lilongwe, I was late. Ndachedwa by 4 or 5 hours. Uchedwa kwake ndituma awala atatu na nayi. Chifukwa cha vanthu. Zomba itself. Kuzomba kumene. Kasupe. Kukasupe. Nchewu. Kunchewu. Dedza. Kudedza. Then Lilongwe. Mpaka ku Lilongwe kumene. I stopped 9 times in Nchewu alone. Ndayima ine kwanikokwanira kasanu kanayi pa Nchewu. Why? Chifukwa ninji. Crowds of people. Chifukwa cha vanthu osasimbika. At the Zulu itself, Chief Gomani's own gate. Pali Zulu pamene pakopo Gomani. There were thousands of people. Padali chigulu. They danced ngoma. Mpaka danizinira ngoma. So now. So tsapano. I am very, very happy indeed to see so many of you this afternoon. Happy. Your faces bright with joy and happiness. As I told your friends, brothers, sisters, Nkota-Kota, Nchisi, as well as Doa, that one thing makes me feel very, very, very happy now. And proud. Because when I came 1958, I had only one